omusubati Sabi Okengo gentekia sana kigukwana iguru yo mheshimiwa Steven Sarika jamani gekubuga igesiki nando ikira igase studio mwanjo mutero na kulirira ngo ikarenga igali tukulira ndete kwa chinkwana che masemo kuligiria agenda ya magendero se wodi ya ibeno jamani tumanyenga ngayaba ya chakire kurwa ya chakire gusetara ya chaka onyo ya chakire nsemo kia chakire na onye tara ya chaka ngayata gitego chigo chakire kurwa oyo nero yomo umwancho mutegererio kuro kwa Steven Sarika unabugiwa sengere yo anganyangero nabange sana babugetie igoro yo mheshimiwa Steven Sarika tiandara kwalika ni mheshimiwa gaiga se studio kwanza ayo mje tulimoga ni gaiga karibu sana sentunda yendo mheshimiwa Steven Sarika biamana so kabisa se Kiss FM yes ngote bia bategere response happy Mashujaa Day. Alright. Mheshimiwa naye ndiye ngotabinga happy Mashujaa Day. Bikegera no yombuwa mashujaa sana bantabange batumire gaiga ko kolengana ne posta toro siti batebenga lishuje lirigo jabu mukwani kabizo ineshuja. Ama igaiki. Bia mano saru mheshimiwa. Tigankolegania se studio sentunda yende ngero yarure ko koeraga igane ya Sabi Okengo igegukwa na igoro ya hawo mheshimiwa. Agotebanga ubuyabu ona bwoko gerako gotera ukwanira igoro ya machi igoro yo muchibo songo ukwanira igoro y'inyumba cyake baraye town ya Bosongo timanye tinge ibintu bigero kware ko bikorange kwarengerere tikera ko turaba murayi kinga gicho ebintu biga no gucinci ubugimo bw'abantu yakogera atari yokora ibintu ekero murayi baraye bagwanya ngange gasime gucigokora obutari uburayi gore ari asore okay uburayi obone chinguru tokuriya cyo gusabire ibintu bingi lakini ayo manyene mbiroko nyara gukora okay hano mheshimiwa ingekiagera bantabange bakubulinga kero kende nakanga nkwari geti bugambi kurugaiga CBD town ya Bosongo lakini bono goro mo MC omochore oibeno kwa ntebeti litukelimo nga umuntu wabo chakera kurunka boiburwa timati ngirindi bali chibulira isane lakini korana bokwereneri no yekogera yabantu nabakugania lakini yentekenene nga judge begins at home bono gwikocha akirika omanyi gokina guchisiko yes onye togo sikuseino bantu basikumba kunyara musika nonye abande bakubwatiriringa mu banitanye gwanchisobo yayo buli no bulimo igo ekyaro chinga nanchi kyagera ali no na chirero rolera buna bagusiba goteba no kinerete wikana nchindole na irani lyokoboko uchiase na iboletwe na hinde kerangu nganya kuruense nande na onkoyinibo. Asante sana mheshimiwa Steve Harika amagenderao turaya chakera se wodi ibeno tutaracharo rori tangani na tutaracha igoro yogo chake mirimo ya ubukira nunyuma yogo tiani gwa se county assembly ya Kisi tuarode ko gukora ibintu binge imwe mu Kibosongo engaki ya COVID-19 okabanta mache kabisa ukabaligeria nonyechi mask cyo gwetanga tukarora Steve Harika ka gukora imirimo mingi sana asinga nchoko nekinga bana nchinko bolebya timanye tinga inkiki areko gero chakera ku Bosongo utari go chakera ku ibino gosekanye gwakorera ibino maite ekero gokonyo umuntu n'umuntu banta baige kero kurusia amanyinga y'umuntu Bosongo umuntu South Mogirango amanyinga nalia iko ngogo chakira sogo chakira ogokonya ali sogokonya kule none Biblia gotebanga olibumenyete komo nerechirani yawo okay iko asogo chakira nkubwati formula bono gende gusenkisum usenotistan yes yoro muntu tamaiti oterairi ohakirense gokumotiga ngatari Bosongo igo formula yogo chaka sogo konya alia se koigwera nande kero bwate nkoro yogo konya no konyera ngabwa okay asante sana mheshimiwa Steve Harika aigana bona ase station ya Kisi FM kaite bona gwachira sentunde ntangani kurua otiani go no mo MCA rasmi bwe wodi ya ibeno kwa leta chira chinyinge sana na ndengo wajitega igo wajikwana ndo mwana inchi no momenyi bwe wodi benaga chitegerera timanye tibono ekero gwatiani gwa chakire mirimo rasmi gosembono bwe bangate kuchiko chaka imirimo tari nare go chaka igongende ira entanga ni nari yete ngotiani go chande Kisi FM 94.1 wachire nachire karibu sana mheshimiwa Steven Sarika noko genderera
Inchitene ako kanyantia ni kumago chaka amagendero ni ngenderete. Kya kya to kwana guchimotwe. Yes. Ingate inkina akorire. Inkina ngendete gukora. Yes. Lakini rende ngote bolenga ekero kwale kuri Burayi ne chinguru gwata gitomentwe. Ndabayigo. Kegere bintu mbire kwanye gwakorire na ende mbire bagote banga kero kende otanyare gukora kegere turayi guchinguru echo. Lakini ekero nchena nyorte libaga lyo kuratara segwodi ibino wake. Karore bintu gwakorire egentongere kemokere evident. Kera narucho gokoleta machalia chinsemo chenya trago. Machalia. Ninde mete Paul Nyantrogo ase chiro bantu bakunywa mache. Yes. Egenda te gukora ibikire bakakisora. Inasabete ekina sabete goitere president Uhuru Kenyatta. Yes. Ucha directors Grace Nyachai ase company the foundation. Right. Kialibiru kiabiri inkotumeka kere. Nasabete gesima kende umosubat BS. Suseni mochache. Yes. Keremu inyagitari yeibeno. Nkiali metwe. Neli inkiraba complete. Yes. Nkirabe kirutangi, nkirabe kirusora. Ingenda gukebwatia na kero kebege kolegasi ikiagera ngete tu asepache te serikali na ndigo nkere igo ningenda kubwate igo nebisima ikide yakabere ukore mase wodi even ushimwe kwera wa kwa etena mbeyemo amangana ya mache ase wodi ya ibeno igatia magenderanda manke ebipire goteba nga obochenu na buburu wakabere go jasne sai toko ba mochenu onye mache tayi wesi bia magoko agarabe nuragire na chiking bono onye mache tayi wesi bika yugo chikora bero uragire na bara igona ki narochenga tigange chinguru chintangani asamache. Okay. Umushimi wa Steven Sarika bono ayano mo MC no wate chinguru pono dia twina na segwadi yebino kabisa to chake sabali ya magendero na kwa chake bo sibu no genderete nkwa quality igoro yogo chikoligeria magana yobo tali bibi ntuwate ebitunwari bibere ugatebanga nguchuri gonchole sector ya boda boda ugatebanga no chikuligereria mbaka balia barabare maru ase gwodi yebino byoto cyakere SM y'abantu ababono barabare maru no nte tora cyakere kuri ase gwodi yebino kero kende muri buri kikwa rosiri onye kwa yorosiri nka ikwayo ikiri ende kwana kinabana barabwo nkwe igu bari buna babanda ase gwodi yawo ababale maru nakole na which meeting nakolete nabale maru be gwodi yebino. Yes. Nakolete nabale maru ba Kisii County engima. Okay. Nabarangire kiara twara abiri nabo konyantara abo murai natagite barulenga bano twachire ibeno. Yes. Li tukulia chibatatu nchigete abale maru bonse be wodi ibeno bache baiche ibeno twagambire n'abanyagitari twagambire ne one of the directors ya abale maru Rugito balenta abanyagitari ibeno egera abantu bapimu abalema banke ibali ibeno lakini mbabwati barube akoro kingambale malete ikera kwanyorire kadi iliyo bale maru epasa linero kwa we school fees. Okay. Ikera kwanyorire kadi iliyo bale maru toligochi gwachogwa ebintu nebingo ko benefit ekera bwate ekadi yo bale maru. Okay. Igo nakina tagetenga egento ngete priority ntangani turaranga abale maru bamanyiru mbalenga bali tumai kumanyanga ningotagete kirogo kyogotarira ningotagete egete keri emeuke gotumia egere turakura esekte ina kinabate ngonde bwensi wato balema baiche ibeno chimatato otaka chinsa ibere bali ngoli guna abanyagitari bali ikerwe report. Okay. So nakubote bumwishimiwa abantu mbale malete batamaitinga nabale marubali wose batanyare ko kwereranga obale maruwa uno waina gani cyagera abantu mbale basomera tegoro yo balema. Yes. Na bono bagukolikiriri batebanga obale mu bubwawo kiwango kibole bamanya koranga no ise no kwa gwe kadi. Oh yes. Kyaro obale marubole kitabauti naro mutu saregete nara magura butogete nara magoka butogete bona obasomerete nabwo baguchigocha egere tumanyenga abambarabi. Okay.
Asante sana mheshimiwa mbali nuko baleta amo na kerokende kumanyanga obone mabwa bomboro byobo na kabara bukonyora tikadi na hende muro bilikubo ate na hende kerokende bataraikira abo kubakonya ekerebra yoliti atokire kuna bono ntwanyora oyo mobo itore nominated ku Michael yes Omali o le nominated kuna sema ya ibeno asensema ya bale maru yes tubwatira ni torolenga inkibaranyare gukora ntoka bwato monto social services abasomi na kibago twali byombe na baraburu kogera naki norliole na kiyo yosomire umwana na kyakulikwe gas ina kitoko baboliri kyagera abale marumbaro none county ntatebi none kabadanga kigali ntiro cyabale maru abaramba tete kulikuna na bantereba tikanere yemeja se county asogo kuna asebali bale malete. All right. Asante sana mheshimiwa Steven Sarika moja motede kemronge tatu na yamochinsebire kibono mambia me studio akoro kwa Steven Sarika oyeno mo MCA omochori bugodi ya ibeno okendete kweranga ngaki aigikira magenderera ya sigodi ya ibeno mheshimiwa tokwanire igoro yabale marubuno babangete ngaki ugochiko bakonya pono igo tokwirana sensemo ya kabire ile very sensitive nero abasa imbara sigodi ibeno tutare na gabo kera twakwa mane director ya Rugito yes. Taribe no yoka okay go program lero gochaka Monday 24 inua cha mingo talerere tabaka ward yes 25 agende bugetenga ward 26 agende Waikanga ward na 27 agende Muticho egere 28 agende Borabu asechi wodi echo ocheki abale maru emerobelinga bneyo igo ntoro kwegimelinga nibe no yoka gusi na isiko ya gusi okay igo nera ko matebinga bali bale asensemo ya South Mogrango mwaigura se program yekali na bakogenda bali ibeno bache ibeno inyagitali bitukule kimatatu ige kuma chikorera kana mheshimiwa Steven Sarika mbali na ekobo mo MC bwodi ibeno na bubwate ekerengelinga abantu bonsi bagusi banyoro gokonya ekiroge kenachorwa ai no moraliole yes bashabiki kurunyamira ku Rwanda onsi ukubate banga Steve Sarika no nyimo tutali ibeno nchorete na bigeta masabo no nyimo tutali ibeno nchorete na bakwanire tabayiri babo igo uburayobo nemepaka tunga aye asoko gamba kwaika nibenoga lakini machikoto ya ukana ngatokonya gwetero muntu eternity ibeno okay buna bono rediega 94.1 kisi tokonyetanga ngago ikiki kiumbu nyunyi matenga sonye begete obisi no iregaiga lakini igo ngano sigaki no tugukwanira kurwa igo ntogote bangigwe kana minyingu ntogote kana minyingu kiara no era minyingu gaiga asante sana akuru kumheshimiwa Steven Sarika wajo matagali menka musikisi ya fam station ya ona mbe mulege na soko seme okomanya na boigo koko seme bona Steven Sarika kokomanya ligoro nganga ki ebirengereri bya yebire kemagendero mheshimiwa tumwe se igotokuru seme yibona yabale marutura so asensemo yabasaye onya tutigari tikendabo ano abutwara kolire okay ya tukulimo tukukora byo asante sana bono timaitinga abasaye be godi ya ibeno igontagete kubeka umusingi ono bibeno no yosoki siko muchando toyo lakini igotatenga ogochaka goito gochakere kurwa se godi ibeno basaye mbali be godi ibeno bakwigene tayo na Steven Sarika na inde bamaitenga Steven Sarika obeiro musaye bwenga kintambe abande bakurukirira icyuma na singincho yechinguru kiri cyo bosaye bwo gukora ibintu bwango hapa na pale ine nakyubangire tabasaye be godi ibeno abasaye bina bono igabda tere tobogambi na harairire abande NYS okay barime bandete kose right abasaye babere twara barigiri biparu abaro permanent ningendete kubeka abasaye amo kuri abasaye bechipiki matine bwata abasaye ni bwata bagaka yes na barabu kubaroseria kisako cyabo kimuke kogera omusaye nere umurayo mambye
ndio mtoto getu na kwa abantu nayo burayo mambi weke miaka 70 kwenye watano burayo mambi ado burayo mambi getriko koraki etarika ikaba sai bono oburayo bwabo mbodo kera bono iga naliba bwate chinguru okay ekero okomo sai chinguru ikero yomate wa kumupira yomate kogendia pigipigi yomate gotera mbono no yomate gotera chisauti chabo chiri chobosai igo ase wodi ebero basai turiko batebi ngubura ino gwamambia mbono iga ekiagera kiriago kora kora bono right mushimigwa abasaba matembali category ao mbaro konyora basomire baikire bigwango gete abandi mbali baikire university abandi mbali bali college abandi mbali bataranyore bahati yoko gende school kero kenda singincho yobotaka nabandi mbali school yangire ayete class ida katebanga nchibono kurwa igonta getego chaka wakana na matoboli ndo chinge kile kinto ndanyale timadinga gosekero kende no begete category chabo no tagete ko bakonya sinchira ya mose mero bili negendrate uno musai wa matabori bali bawaka matabori yes bakorukwa basai be sector awa sector gento batagete yes ipalero siwe akale saba waka matabori yes baro serigwe bipanda ekere mbule gutwa tetwera matabori ali bakire okay bali geligu echiro ya matabori kando nayo yes torigerelinga abagwa kama matabori lira balira linde liri gwaka matabori nabara butubalikiringa ki mbai boire nseye ngana matabori ukabagwa kabaka banganye kuru nseye nabara butorolenga ningo gwaka matabori senyencho atabwatigasi yakora teteme kubaligiria nakibako bigurubu ase bagwaka matabori banyare gukonyeka ekiagera ligereria bono serikali yatebire goitere president William Ruto batebire nkorentare chibesa asekera Kenya chibese cyo ikinyinge kiranda chigurubu nandi goitire chigurubu kirosire kinde cyabasai ikinde cyabangina igo no kubabeka bono mapema president natabanga goika December chibese cyagire igo na kinga kiti no kunya kubatenga bebe kamo ne chigurubu kali rasi baba iguru y'abantu 30 yes kabiguru na abantu 10 15 muchakere gabo okay asante sana mushimo tokone rigoro ya macha ka twarigeri ya mangana disability buno begete mikakati ya uburonge twarigeri abasai torore buno begete mikakati ya uburonge tumaitinga abasaba ntoburukane n'abana boda boda ikegera sector ya boda boda ngo atebetenga mbinu nero tagete gutumeka kwane kinga abana boda boda nene mona se wodi benenge nchonere bago chikoba identified komanyekana buyanga oyo no mwana boda boda ya eneye nekera kwimuke customer ya ina bakomanyekana ngo nero tumaitinga goikwatana ne abasai abasai bali bana boda bali ba matabori bali ba somete bali ba basoma igonto gendrete kuligiriringa omusayo uyu kayaba soa alright ikiagere keroko gesa chingende nabo chigesa kwamenya gochora motobu nkoko wekachora lakini Jones ni chingende lakini ko separate otebeka ki eneri bono ningendrete ko bankanga obusayi bwa gumborobi okay muntu naro musayi osomerte media tuucha kumurukani umusayi osomerte akigata igo intogendrete ko konyora tata ya kiro musayi na kubabika kira egurubu kaiba gwenerete imbale batete ko wikabanyole gas okay imbale bategete ba bwatisi wake bachako gulemi igo ibinte byonsi na bitogendete kubwaterana alright asante sana mheshimiwa kero kendo bono tiatora agenda mbaraba bande kero kendo konyora tekero tokwenda sabangina nonya nabagaka mbaro baraba takanwa abande mbaro baraba buraka timaitinga saba murubiri obunoro ase wodi yawe ya ibeno kolengana ni agenda yawe ya magenda ibeno wika imirobe negenderete nani chemba tangasire ekero kira abantu bagochorwa imechando konyoro montaro mutakanwa saro muburaka atene neire no muntu tali muburaka bono tokumanya mechando yo muburaka gwetera ni intagete ababuraka batene n'ababuraka okay kyagara nabarabo imbangete nabaroto bomere torore inakibabo konyeka yes eguru gwende nero abantu mbara incident yemo onde banyo accident ndi kwa patimbaya kanyora HIV nabarabumbaro nakina baro bakobekuamo nakibago konyeka
na indi mbaro nande babwate bebisete egere bakora bango konya kubale baromanywe naki amadioga ali bakoegwa ikiagero ubunu burwire bwogocha una burwire bonde bwensi. Yes. Bana. Okay. Asante sana ide kanemero ngene chinsebire chibono mambi mwe chomotegere togende tagosuka busibu ya kigima ime studio tuli no mheshimiwa Stevens Arika korwa se body ebino agenda ya yamagendero nkaitenga no gendete ko yibwata onye kuli chikiru chisemo chibino nkaitenga no gendete ko bwatu bina karokende bora ene kinga kiagotebo mane ngiri kike na karokende iyatarabeka buyangiri kike mase monye kuli chisemo chiri chibino karokende mheshimiwa timanye tingo senga ikwa bwatiri bwa ikiri tworo chegeti kya musanyandusi chisemo chenya ntrago umurai okane bwense ya Kenya muske uru Muigai Kenyatta natabetenga karokende nkebe basa gochigo chenchigwa kebe ku karosi unge talent academy be kwali timatinga gentekinga iye ikire karokende nkerengere kigwate goro genteki kiagera ne ye town stadium president Jatta birosugo. Yes. Chire chiri chekira nitigwe we kachibwatigwe ikiagera serikali neria management ego change nkagere tuna bono president yeto bono Dr. William Ruto. Yes. Omuntu kuwakirisha William Ruto asensema ya serikali oyato choreto gochago toko sabera nanda chaete as interview no mheshimiwa Ezekiel Machogo. Yes. Igo bono kale kuru asensema ya serikali tukanyitati anibu tumatebinga chira chiri president yariete president yero. Yes. Togendereri kogera serikali gebwate gento ikunga continuity na kinago tebi na bono na chaketengi kesima kibeno ba promise inkegenderete igo na ndengire bageri ryogo tebia bagusiba ito na bakenya bonsi kegera macho kubona tari umusi bamusaberani ase interview mutu aite egera tu wakirise asesema ya serikali na rokanire na rochorwa sensemo yitsema. Alright. Asante sana abune chisemi chugwa kwa na mheshimiwa Steve Arika samangane education timaitinga gikwa bangire kerokende nonyena konyora bana chipaseri chijikurwa se county timaitinga morobeli kwata sensemo ya masomo ase nsemo yebi education bina bono ina promise ntumerana na principals once we secondary school baibeno na committee members batano kurukera yani POC members. Yes. Tokateba ninga chisemina cho kiregento ntogenda te kweroberia. Okay. Abaiboli baibeno bonsi nariira abana ba standard 8 bonsi pi na abana bachokora form 4 kurwa somo saarone inchemba gorede geometrical set. Yes. Bono mwakoyo baiboli mari chokora lakini na roho korwe chinde mbona na chakire kuruti yakora ninyendera tengo teibali intaraikira. Yes. Mbabeke budget ya geometrical set asonga koyo ngoche na ndi neria Oxford na raba tebengia taringa tokurwa kogokinga kwa rule okuruge ntikirige chwakonya umara matema iko kero kero mheshimiwa Steven Sarika na kwa tabanga ekero komera na principles na kwa batabanga abana bairumora mbaga kwa ile geometrical set tari yo kubateba abana bairumora matema tumatinga nare motu ninche kwarakisha chisike rusi kwa yekogera na baiboli bakumanyanga bono mbali kubeka budget. Yes. Ye geometrical set asomwa koyo igona ko gatabanga no manyete system education na ko genda turi guchikonyoru ne geometrical set turi guchikonyoru geometrical set yani ine success yani nko bawisheri ase umwakoyo. Asante sana mheshimiwa Steven Sarika hende indo chingo ko kale ko work na committees tinyinge timatinga esiri regati yo to yo ko work ne committee tinerie omaete ko ikotwara committee tinyinge abantu batenenere temete kuna bano jiskuru wetre county na ira jiskuru cha chakiro kusimike mete kwireli bageri ngote moto simeko mote no bo mote bwe kawa. Yes. No bo mote bwe avocado o mote tari umulinga mu gusomo kabiria no simeka ekirawati. Yes. No simeka lipera o hino mote egere busi yeito bosebero yeito ebe green. Alright. Ande ko sabirani ande na kwanete as county torikinchira naki abantu tokwate bana chemilinga mukoroche emete bako bekime kabiri tebwati market turiginga kime kabiri ranyole market egera abantu bachenchi kubutore melinga mikyare kunywa macha mange egera tusimeke emekabiri
neme kabiri yerigerigu echiro egera abantu bachiko kunyanja. Okay, asante sana mheshimiwa tukwandire kisekta chingenjo sana ase egodi bino tukwandire anene mona asensemo yechisemi ona kerokende toligiria nsemo yobochenu health wise timaitinga kerokende mmero welkyobu ata sinjoko nenga kero momenyi we egodi bino konyorale amangana yobogwenia na afya ebengia kwa jumla. Buna bono ikabana njateba amalioga mangi gasire irenchera system ya chire ikumonita amalioga bakanyagitari nyagitari nto hakikise kwanza bali bakurwali mbaro na aba bakurwali bubaiche amalioga atoke muntu tago nyagitari onye liogo ndiyo muntu tago nyagitari onye munyagitari tayo. Okay, igo na afya nerege ntekene kyubu ubugima bw'omuntu igo buna bona amalioga ikiriti nyagitari system negenda tego setiwa kumonita amalioga. Abasani bane bari ngumbu batumete mu wa Chris nangete bitanda bibere ngomirane ne committee torole nganchiri chitoko ibere. Okay, ne bitande bya maske bitande bine no muruire agucha urara umanya kurwaliwa usoti mokeroro. all right, igo asense moyo nyakitari nko batebinga nchirate iyo toraru beno tumaye konyoranga banyagitari mbayi bakurwalia uiko chakere beno onye go konyoburi no bonene komenya ko bari fati kuchiwo. okay, yenge chakonyora kwa nyagitari munyagitari teyo mbana do yokero ibinte bibirobyo ko bikora tole jinga kichiga torobis. Mheshimiwa ntwaro mugabana gakubwato kamalioga yo gochase nyagitari kero kenda ibiro mo MCA ngaki orachi komo konyo mugabana kwa nekinga malioga ye bwato kwa ngokorari mirimo buya ase nyagitari angenye kira segodibe naki igora kana ruko na assembly na watebeti kando neteke noro chikobekwa kiri nyagitari ko monitor nande na bolitinga abantu bali basomerete records cha nyagitari. yes, na proba ligeli kuliba goyo moyo malikwe kiri nyagitari ukulika igetokornga ad paper. yes, Rozi adi copy kabisa. Rozi adi copy egerari kengaki amaliogana kiale kando nete kenoro chie ya lero ya digital. yes, Sions chiko genda ibere manyete omuntu nekimubundisete omanyi omwana nga saa 12 ngotuga mamuli mwasabanya sae nabagutwale tapyeyo nabako narabo bona igo nabanyagitari taringa bonsi barababe abanyagitari tari bonsi nga bakwiba ni elitokonyoranga the system yokumonita kirige tekerere biya undi tayura agende isiko yeri chikwelio libekire as a system. Okay, asante sana mheshimiwa asingichi emirubiri yubwate yo kerokende muringete omumenyi bwegodi ibeno tokendanga se amagana yuburemi kegana ne sector bagote bangana kigete kyo mogongana ne mona sumu busi timete se godi ibeno analysis ki wa kolere komanyire nga kiritini kyura chigutumeka singichi okone kingoburemi ngotinga bole na kogendere lwasinchiri bwene leta se godi ibeno obulemi bole sector chinyinge na mbali na kike ntegeta sabanga na agriculture kiro muntu twiwane bantu basimeke chingeni bantu basimeke bituma nari bitume binato bisimeka mononi bingene byo gusamba mali muteyo manene. yes, muntu nikari cy'abalimi basimeke chindagere chikwama bwangu yekogera konyoro umuntu asimeke tegusene chikarati ntasimigete none chisogosobo tariko ira mugondo monene chipitruti ebintu bnebyo ababa tukibe cyombe mbara obunara promise tinga ninyira ni chitibu cyarengo nintera ni chitibu ntogole pambo monta usubiri cyombe cy'abantu bari abataka bakaire cyombe se chitibu ekiga cyakorte cyasirete ekogera abakonyara mutugete cyombe lakini chibwate binera ni inesema yobole yokwira ni maiga ebali bantu bulemi batayigwa simeke kawa
no noro bago goika igesinge chole moto yike basimekire ka walare atwalire chiro abalemi ndete ko batebi kyagera entonkere na ndeta chikogani bina ibeno mbali bagocha bagora chi avocado batu bakachindere ba affect avocado eri minche eri byake tato kwama ero tokoki moto koliri bakachindere lakini osali moto oyo twere myake tato igo ikana bale bibaso migwe obobe poko ni avocado bakekerere endere wako ira avocado family planning itarabanga akuru mheshimiwa Steven Sarika doje ideka jiko minyoka sara tubadeka ikomikora gachinsa isato chebona mambia mheshimiwa timeti gosenga karokende timeti gose nole bwango na pirato ngo gendole assembly onye gutura libagantura na inde karokende na bihona haru bwatari bwoli utakete ko gwakesimi kera nyareka na bora irana lakini turaikagabwo titulire magara y'uburendi security twarondera igagusi asebwango iga twarondera nchira security asarikira soro gongo rwagusi bwango iga ngwe gwetekise mu Kenya Kenya bantumba bwati tubabira gatoka basibira se post nyanchuga ngumbu bantumba asekasiki gusana nebibago timatinga karokende mikakati kyobegete bino mu MCB godi ebe neriko tinyo burendi asensemikyo tumerere nabagambi ekiageroro obututuka numbwa chakarokana antombara bachakire kuiba chuwa ya chistima obo ibyo boko kento gukana ngambo iyo nuko bwatira nikiara security ego chakaya umanyene werenda walinda nechirani yako lenda tuagambire nabagambi tutinyo oborendi abantu community policing nero yes abaseba nyumba 10 nero babante kumanya uyo momenyo yo manyeta nkiya gukora nandi nakiali gaiga aba tuleti mbaro yes tuise kubwaterana ne police post buna bono ne ribeno tuise kubwaterana sobomo na botogutinye obulendi tari bo montomo na batebi na barabu aba father aba pastor aba basia na barabanye kobeka masabo yes asoko kuna baliba bwatama ko kamatambe bororobe bagende kanisa egere tonyora muleme ige mangana y'obulendi igakubwatira nigwa na kiro muntu na bande mbaro bono baruchenga serikali kegendete ko chencha banyole nga libagiri bakoleira obusarie nkubatenge serikali igibwate okoboko obutambe igo kiro muntu tigerende nonyi konye gukoiba yes nabo gwikabono ende kanisa nabo kwaberu kiagera nona so musaraba umuibi nabirito so musaraba kweli kabisa kwaberu nkoro igo gaki bali talinga ibeno mwaka balimo koiba ibeno asegusi na Kenya yeito tigatwebe kire security egera tubwatera na security ninche nae tubwaterane. Okay, asante sana na kuona gori ya county assembly la Roma Shujaa de nkagitengo na mole gochengera litukeli kogera litukontoka gochenga yes noni gaiga no gochenga wa masucha ekiagera tutunakirero mu tete kuboli liswali nga kogenda turi gochenga nkuruki tari chikoro togo chikatenga ogasema ni okwega masucha togenda rete iga ichinzo tegetendwa yes no turamunai asante sana Omwanjo motengeri yakoro ku mheshimiwa Steven Sarika igaro mu MCA korose godi ya ibeno tokanda kulikira na abangire agenda ya magenderero to kwanda iki sector au igoto chaka gukwanira kurwa sector yichisemi toligeria sector ya match ebintu biri byanse nyareko bakakora se godi yo na ndi bunabi bangete otabire ngabangi na bali abatakanwa naba bangeta bagaka bali barabobora kana babangirete agenda yabo bali yakero kende babwatobolema abwenchira ya mogose yende ishimigo tabire ngakero kende nabwo atumuru bulino ende goro muyeki agera bono ngo kimure kugenda sinye gitari mutwale chikadi ushimigo na ramo kumera na no mo MCO mochole utenerere tamangana iyo bolema se county ya Kisii na ramo ka mukara umera balema se godi yebeno tima dikero kende nga ekimwa kwanete ngerekeke ngakike to akwanerete kubate binga nobo molema rugo ikobe okay kyaro molema raro mu MCA kubate binga intunke yo montoro byara akole umolema rugo atakole okay nande ko baro kitoro kibano cyachenda cyabo kiwakirishwe asa assembly okay ene round intangani yomo
ase county ya Kisii konyora omolemaru oyomo boyo tarikorora iko no kubaro kinabara mbaga kiregento ekatumiranite ibeno nane ntumiranite nechi president John Sisatu Chobalemaru yes tokabatebinga tigabachorane system ebe yabalemaru kuruguru kuchense egere uburaibuli bakungusanana egere nari baranyora ibintu muntu tabwatelinga muigwana ini egere ibintu biete isko. Okay, asante sana mheshimiwa Singinjo kwa lile iranga kero kende tori na haraka ntutake konyora chisimi bire isatu kurwa anene mona saba menyi be wodi ibeno odo umate mheshimiwa Steven Sarika goteba bantu bibeno ba kesimina kumusana ikagera network ya ogere ngale na ende bakabande batakitenga no kwani kunga batakite akina goteba linga ki yes kuruma pema na gotebinga abantu bonsi bambwatisia yes bono tutebe no nyinae turi gwakire kure ibeno yes lakini nkwarenge studio ekero gwakerunga Steve Numia gwateba tigaba kuna mwatebire bono igolende ngira tangero umuntu tete gwake simi ingankwa irande guchi masucha bono yeito no iriga agira batenga na boye ibeno na taboye ibeno yes gake kyagera tingo cha gutama mashabiki ni kweli ngabono na bero mwemusie umushimwe wajira seliswa na tete kubolia wajira seliswa na tete kubolia tenkubolia kero kwera kindi amboli kebere nchira bono kwa bero mwemusie bwe gwadi ibeno kabisa mone kerengere likiao yokera sabantu bibeno nabantu bibeno bamatenga umushimwe wa Steve Arika nero mwemusie wito nochonyo libagalisa ine kweli na ndiliwo chago godina mashabiki ya Kurunyamira ali West Mugirango mbake county ya Kisii Nyango sa ali muino bobasi ingitanyo libaga onye na alego diri ntara egupo kambi kote pono na likuwa irwe chinguru chokota ya mashabiki nara sigete ikero togo konya na goeta na poromba maite asina roncho likurwa lakini abangi nkwara babante abandi boli bugabana bandi boli bo senator tari ka kontenga boli bo senator gusobo gabana go yani asina baroboranyikiri igo tintageti ko siekerera abana musikimbaro unekara nacha kwabeke sani ya Sabio Kengo tari umuntu ibeno no ni no na macho kinchiro babo sagero Kurunyamira babo kwasa mbaterete igo owo chabotika gabaro kwabiro murayibero mo konyana ekera sogo konyana kule ushimwa Steve Arika bakembaramba manero bone gatotera ki igo aikana se kwa bunga ki kayo soka kurwa lera abantu kuna kuimuka makuru mabye tigose mi abantu kuitira Kisii FM igo tote betinga kinga abantu bali boka banje Kisii FM na bago tekerera no yo tanje igatekerera tekiagera obasemi babo nagana teki natagete naenda bontalia bayo no boka batekerera chinseji network tuatabonenta mushima teto irana ekero tonyora magana maya sinchero yo wikero ni chinsesato ende toruribaga hakesimiga onde obwatengana gukoboli na bagukoboli yamaseyemo nimanye tabange mbali batayite gusogeri mushimi wa Steve Arika bamotengo mushimi wa bwakie yakole igo na barabura motoko bali bagabana nturi wasike garanga ki bote yene nkayo mugusi bona niko tukukwana nabagusi baminto teli enkanya ibeno obajo watu linkura na turase ke kervosio no mheshimiwa Steven Sarika ngo sabatochi andare ya machoka kwa nyorore baadaye na rongo kwane liligo mheshimiwa Steven Sarika. kabisa abo machoge B Kings bakukwana gero mheshimiwa Steven Sarika de kamarongebere nanye chinsa to chebono mambia chinsa cha Afrika ya mocha ene kama gusikisi FM yo number 1 Benakiro radio station ya masaya magura sibitu bimenye ngo tonyara sibirengo bimirongo kenda na nyene fam.co.ke no mojo motega liboigo na bogo download ya app ya Kisii FM kuna semeli ya Google Play ose App Store elinde otonyara sinchira enkeranu kegima
no tore no mushimi wa Steven Sarike kero tugukorera chinkwane china ngo kwatolibaga onyara kuba gutwa keresimi eye maseye mo kero kende na bera tokene libori bwate na bera tokero kene no komo koboko kabisa osekero kende no komo sobiri mushimi wa Steven Arika hatukata lolote umushimi wa Steven Arika timatinga ingi kware cyo gukwanira kyo mo elio tutaraja kubwata jisimiga iga erinde tore gubirengere byo motegerere ntunda tebi abalayi baminto tari to gukora kigasi usama gendero egere tukito cy'orumambi ito gukora kigasi ne into tukikuru kwa masucha mambi okay yekogera tunabona ibeno tari gongo nyakoranga nande bachibanchora gongo kora tutike history y'obujinjyo obugima bw'omuntu okay wakuna obugima bwaye igo ndibwensi barayi tigatokonye kutwairu chinga kichogo konya alright ambie mona sana mheshimiwa wa Steven Sarika okay iki karongere mu wate ba muratwara litukuri Jumatatu kelinate banga asaba bwate amangana yobole maru batoke nyakitali yebeno yes ochaka Jumatatu chinsaibere ninche mbalentera banyagitali kurukise entwagambire ne director ya balemaru rogito na chaiche bapimwe baye buchikadi balemaru bangi mbabwati kadi eliakoro ngana malete kadi emo konya soko sabe pasali na soko baroseria chigurupu ikyaro nandi kubwate kadi eli no gochogu turi gochogwa yekogera no ase chachenda cyane natebete indete obumanyi asabantu yes yagera Bibiliya goteba bantu bane bagusirigwa asinga inchugo tamanya okomanya na kunatebete okonge tsegite osomya abantu bebeno yes banyoro bumanyi okay umushimwa garokende gento ora chutie kerokende tutaikera bya tutaragwate simigaiga namangana tourism ngo kwanda mangana tourism attraction wachakane bituno biri bikelikiage sere na kelike iberia na kerokende konekinga no nyina basungu nganya bali bagalio gosoma gento gete korose mu kibe ekinkero nagambire ne family kiri bamaite bunabona settinga ya mate yes magenali asagotoka kana tetinga ya mate abo wika tutumie binte bitu bwate bya tourist attraction ingagete serikali ya Simbarati yes echore ministry ya culture togende prositi kegera serikali tera ibanga alright lakini ibintu bune byevundi birobyo bibekire nasari yo litayale kunya kubirora mbiro meteri okuno ya yebacha dancing soil ni available eronero igobono no koranga kero twa soirobsi tobange no ni nyumba iri culture yes gushikwa kachunya ntrogo yigikoro nero ni nyubege tomoroberio asebe no kire nyomba so kolento bomo ndetse gitego twara etuleti yebino abakaka bakugayana abangana ya makamake yes egere tutachiti ko maintain obukalicha bwito bugusibwito okonyora abantu basirire bono cyarambaro bakoenda balente binyomba kegera inyomba cyalengo asokubagana oyutanyoma nyomba yanka bono kire nyomba korosande tuleti abagaka ikochaka kurubeno bakugaya namangana ibeno bakunyagote binga tusiri ebinyomba okay abantu bonsi nabamwe kugera konyora bantu bachakire kukini bone icyumu kimbenga oyo nyomba gete tumatiyo nyomba gete talinga sobuya nona se chikura abande bagutumye nka nyomba yeito nenene tiga to gobugambi cyari ntutore nyomba nene omugambi gakuru nyomba yonse yicha agambira abantu cyari rwachoriru igokugambira abantu bonsi talinga mbali bakoete nono yotakwete nono ruboleti chikura nagere tukabua ikiaronye batale kubolia bange barwanirire ikiagera buna bono ibino yes inyo bara bale kubolia bange kurwamo igomba gere tenkabua yes igoti kucha kubanga ni yiwe tokinga as a section chance intubwate obumanyi no basemia
Okay. Mheshimiwa nakugotebanga asa mangana ya whatever mangana tourism attraction whatever bibundi tayari mbiro dancing soil ngana kugotebanga nanya abana bagosoma none ase school chi secondary chi to batake ngakorore mete yendo imotogo kunuga bwiringa nabo bagotara sali banyare kwa bakorora bano tugendete ko bono korenta kimachiko alias tubegete tuburio monyene haki yes kogera ebibaka bikirane ekyagiriye nari gukwana tariki ndoto nurararorote nubwatebesa abigukuboko nyorete yokoboko bintu na promise tugwetire radio yes ana batebirimbiro bikabigendere koba alright kuna bono serikali yakobadi nandikero weki kigo cy'kurwa derunga Misikisi County yes aba swati bibiri zokutenga bikabarwanirira nokuganyanga Governor Simbarati ne deputy ya Dr. Robert Munda ndi bakuchaka egas okay kero babikire GCS kiba proposed engere bono ibintu bigendere bikabono gatukunyara gucaca moto nuko basabira nka bari baroche barachore baikirani ebirengere byabo batebete abantu yes tiga bakolebo engere naliyo gusiye ito n'entube no yeto iragenderere yes ntoramu nabarai no mwishimiwa Chanda mwishimiwa be constituency ya Nyaribari chache yes wikatubwatirane nabarai bakoma senator Richard baka women Doris Donya wikatubwatirane tobengentekemo ebintu tumusiramo usia tebanga gitenga sangira ngombe nabo moneke andi asante sana tuakire simiga gakuana na mheshimiwa Steve Arika ya Masemo 0706181822 na 0796988630 SMS line 0791088922 wakobo mwenge sana othayiri tari yaona kiliota gete kuburi mheshimiwa Steven Sarika ya Masemo aside kange ikomichoka tokwata wa motegariri kayo mugusi hello yes wakiribia yes mtetezi okay Asante sana mtetezi wa wanyonge. Alright, asante kabisa. Inkayo mugusi hello. Awa soira gangoyo. Yes. Wakiribia. Oh. Na bana. Bakiribia. Amina. Okay. Okay. Asante sana itajiri kwa mesa. Habari ameipata mheshimiwa Steven Sarika. Enkayo mugusi hello. Hello. Yo kogambale nge kayo mugusi hello. Biamano sana ngoyo. Karibu sana mwaka Memorias Mirumbi. Mbiani kabisa. Biamano. Okay, mbiamono sana mwaka Moriasi. Okay, leo mheshimiwa nakwiraniri
baadaye nkayo mugusi. Halo, biamono sana kabisa. Biamono. Asante sana jamani. Kisii FM. Halo. Halo. Yameingia mitini. Nkayo mugusi. Halo. Biamono. Maigaikire. Oh yes. Akamabwatenda. Okay, asante sana. All right. Biamono sana. Nkayo mugusi. Halo. Yes. Jamani pole sana. Eta mikro rabi kene notu akire. Nkayo mugusi. Halo. Biamono. Wakire bia tiempo. Choi. Ndoko ingana kabisa. Bwana. Bwana. Na chindu wete na skule chinarule nchiri chibwate kerole Oxford iri bwate kerole. Weshimiwa chiri chibwate kerole na jiji kwarule na chicho. Biamono sana. Nkayo mugusi. Halo. Yes. Yes. Biamono sana. Biamono sana. Amina. Biamono sana ukindo getanga jamani. Kisii FM. Halo. Yes. Wakire miyogo. Miyogo. Asante.
Asante sana Miyogo. Mheshimiwa Steve Arika, tuchake na omoske Morias Mirumbi kuroboge chali ya boligoro ya county passeries nga kerokende nchiro gose chiarusi gororo nye chiarusi goronki ayense moki orachi go play likone kinga chiranire. Kwanza tuchakire national government no amangana ya chaka kurunga CDF ya ruro. Lakini president yabono iga Dr. William Ruto na tebanga chipasa lingocha chire. Yes. Igo parliament bune kwebanga ngo itibale epasali kibasa cha CDF chiche ikiagera kero kurigiriri nonyi nekera bale kwanda over bande doba nabantu ba CDF. Yes. Eristerie ba chumbe baruete igo bono CDF ngochere. Togo cha Asekisi County TMC chonspi ichurete kureme chimetaka. Mbaro chibune pasali ebwato bakomo. Yes. Ekaba na ne deputy yae monda na Simbarati batabirenga epasali nkoiranire. Epasali yeyo weikane intubuna abemsie turuanirire eiche ekere abantu asenyecho bantu tumenyere tubutako bongi. Yes. Epasali lingo konyire umuntu negento tokora nga tokotebe gabana esikebe segorake umuntu kago konyo okonyo gakyugungo konyekire nto konya abanga okonyo umuntu eri bweri bw'abantu 10 lakini bonse nando batigirete umuchando oria ego chipasali nchibororo na hindi na Simba kandi nayo atebire nalente Simba Care na abantu bandi baroba kwate chi foundation chewa konya no inche nindengeretigo chaka foundation ya bana bali abatakapi batabwati umuyibuli batabwati nyina asukulina basani na kitoko tema kubasome igibinte bino kubwatirana none pasa 10 minutes ngiye kubase county none umuntu asomete kuri kenyori kino nakotoko mukwanira akonye umwana omo igo eyiga nigento tokuchibatebanga corrective responsibilities kiro umuntu agosoime egera soko bwatirana tarolenga amagima twakunire amagima y'abantu. Asante sana Mheshimiwa Steve Arika tukole na Miyogo korobo baracho mangana ayuts ya kwanera igoro yegeti kiriye kemusa Nyandusi Nyantrago batebanga amura bwense na rwete shilingi 1 milioni 150 igataka kumanyanga karoke na maana nchi ya rwetu gosene ira yali yetunga na charu asema chika Kenya ntobwati ntinga presidential order elia ne order president ya rwete igo ekere president atabiri chibesa e process nare koira chacha chetigwa e budget igo nchira ikara kini nchiro egesyo bona kinabate bantu bate president na ndi tubata abantu bakomuikange tubate mushimi wa sekeri macho
ntobwate babosoro ku South Mugirango Yes. mu chumbe n'abachumba abano bagusi n'abantu bakuwakirisha as national ali no weka mutenga former president eire chigarwete chikirane igo ni ntubano bunabarayi tokubwati tokujibwati bune deni ikiagera ene deni twatebe tubuna baswahili bagotebanga adi ni deni na dawa ya deni ni kulipa igo bono mbiyako boli na intuto boli na ndinde ntubwate interest system. Asante sana Mheshimiwa Steve Arika na akirembia mno sana tumatinge tokio mwali kwacha gukwana kera tokukora nkirikio egento kyo mwario ngwakira abantu ebeno nandi ngambia mono abagusi bonsi n'abantu kurusiko ya Kenya asokonga chinguru tokorere abantu baito kumwanga chinguru nandi gotukubwaterana uburaiteri nche bweka Steven Konamba unari kwamba ulitinga inki geko garachi committee mbwati nyinge yes kiro muntu nyesaye namwaite keho kiaye narubwati taranta yo gusimeka imiti narubwati taranta yo gusimeka chinyanya narubwati taranta yo gutuga chiombe narubwati taranta yo kuminyoka ikiara na sports nora sese moye ibintu wikatunyo mukigoro bono ekero gutwara chikomiti chinyinge nkonyororo bamanyi bali bamanyirete gento gete ikiara no somo kore university onye tusomera tibo pasta tukunyara kubikira abantu abako igo asinaro tegeta pasta asinaro tegeta abantu abako kontimbu asinaro igo bono guiko twale chi committee chinyinge obo hikirania guiko twale committee ya communication bono bono toregai yes ekiagera onye no muntu wepigipigi kangana tanda the studio irakina sama ne pigipigi bono ba miyogo batebire kiagera abuno hobale kandi nkomwira ndinga machiko turi kubikara na bochenje tatikera machika go chenchia kiro muntu ngo cyane ne ngo ngindi bwaye na nini lakini ngo kishiranga pigipigi muri gikominyo kibwa igentu turanyare gukora no kubikanga umupangiriyo norori barabi abe pigipigi bane bara bakugenda pigipigi para balebi bara bakugenda babwate imyaka emeke wika umupangiriyo yo chikoba egere tokonyane igo kiro muntu nkweri yale ondeta yugo gusuguma so muntu uliore ekogera naye no bwate sukari okwirira nyumba. Okay, asante sana Mheshimiwa Steve Arika na kuonelia maya kabisa happy Mashujaa Day tuwatabire mbia mno sana singi choka nyole biro byao bagochemeye kai mugusiki ya fama singi choko kuona karokende no mumenyi bigodi ibeno no mugusiki kwa jumla na karokende usange birengerelio na kurugo semia na karokende kuru agenda ya magenderero nganga kibangete gochana ne mona sigodi ibeno mugusi wensu kwa jumla akero ogosoka kurwa iganda se sokwenda tukuganiria maya na niko tukuganiria maya subura ibwa obonsi bwe wodi ya ibeno na abagusi na mashabiki onsi kwa jumla biya bono na ndengo kwira liwe ngo tebanga Kiss FM biya mono gasi mo gukora tigatokora sabantu bonsi asante sana abarayi bali morobisi tigatokonya abantu igasi etogokora tari togokora ngatochoru nande mambi chikura itogokora tutige history astwakolete igo tigatokole tubwaterane ubumanyi bwate bolente egere neintuka ekero tugutimoka kurense abantu batebenga nakoleteke nande tari nche kwika nguchibukura magendero yeibino tari president irakora amagendero natakiri kogenderera ekiagera no mwana nyasaye kera chita kalenta lingana gatebe teringana ndi alengo ndiro na ndigenderere kobo Amina. Asante sana. Akoro kugujuga Steven Sarika richu motu akorire gasiri tukuria lero guikarande ekero toranyore chinga kichu kusanga no Mheshimiwa Steve Arika ntosange ya masemo gendera gotegerera kaimo gusikisia fam gendera kubwatokera komo kwa abagosabusia masomo nama